Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliorneq periarfissanut Naalakkersuisut piviusunngortikkusutaanut ilaavoq. Taamaassappat akoorutissat kemikaliat 300.000 tonsit tungaanut ukiumut atorneqartassapput. Tamanna avatangiisinut illersuiniaqatigiiffimmit NOAH-meersumit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Tanken om, at man kan holde det her ude. Avatangiisinik Kuannersuarniillu Narsamut erngup aqqutaanik imarmillu mingutsitsinani taamak iliortoqarsinnaaneranik eqqarsaat piviusorsiunngilluinnarneruvoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani pisimasut alianartut ilaat, tassa umiarsuup Hans Hedtoftip umiunera pillugu Qaqortup katersugaasiviani saqqummersitsisoqarpoq. Eqqumiitsulianik saqqummersitsineq Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Avatangiisinik illersuiniaqatigiiffimmit NOAH-mit Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliorusuttoq isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Kuannersuarnili taama ittoqassanersoq suli nalunartoq avatangiisinut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat ujaqqat qaartitikkat qanoq suliarineqaqqittarnissaat suli aalajangerneqanngilaq. Seernartulinnik kivitsiviliorneq periarfissanut Naalakkersuisut piviusunngortikkusutaannut ilaavoq. Taamaassappat akoorutissat kemikaliat 300.000 tonsit tungaannut ukiumut atorneqartassapput. Tamanna avatangiisinut illersuiniaqatigiiffimmit NOAH-meersumit isumaqatigineqanngilluinnarpoq. Tanken om, at man kan holde det her ude. Avatangiisinik Kuannersuarniillu Narsamut erngup aqqutaanik imarmillu mingutsitsinani taamak iliortoqarsinnaaneranik eqqarsaat piviusorsiunngilluinnarneruvoq. Akoorutissat kinitsivimmiit tatsimut eqqaaviusumut sapusialimmut eqqarneqartassapput nunallu iluani tatsip naqqaniittumi ukiuni 10.000-ini toqqorsimaneqassallutik. Tamanna amiilaarnarsinnaasoq Greenland Mineralsip pisortaata isertuutinngilaa, neriulluarporli. They may sound scary, but the reality is Amiilaarnarpalussinnaavoq, piviusorli tassaasinnaavoq avatangiisinut inuillu peqqissusaannut ernumassutaasariaqanngitsunik atuutilersinneqartoq. Greenland Mineralsip eqqagassanik toqqorsivissaanit mingutsitsisinnaasunik seerisoqarsinnaanera pillugu inerniliussaat eqqarsaatersornerinnarmik nalilersuinermit ilimatsaassanillu tunngaveqartut Pinngortitaleriffiup Aarhusimilu Universitetip tusarniaanermut ataatsimut akissutaani allaqqavoq. Taamaammat suliap akuerineqarsinnaanissaa sioqqullugu sumiiffimmi sukumiisumik misissuisoqartariaqartoq taakkua siunnersuutigaat. Kujataani innuttaasut ataatsimiisinneqareerpata tusarniaasoqareerpallu Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliortoqassanersoq allatulluunniit iliortoqassanersoq aatsaat aalajangerneqarumaartoq avatangiisinut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Aatsaat tassanngaanniit ilumut tassunga sammivimmut ingerlasoqarniarnersoq taava aalajangersarneqartussaavoq. Kuannersuarni seernartulinnik kinitsiviliortoqarnissaa Naalakkersuisut kissaatigigaat aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen KNR-imut sapaatit akunnerata siuliani oqarpoq. Taamaaliornikkut suliffissat akileraarutitigullu isertitat amerlanerussasut taanna isumaqarpoq. Kuannersuit pillugu innuttaasunik ataatsimiititsinissat aalajangiussimanerat ileqqorissaarneruvoq, tusarniaanerimmi qanoq sivitsortigineqarsinnaanerannik aatsitassanut inatsimmi allassimasoqanngilaq. Aqutsinermili ileqqorissaarnissaq pissutigalugu qanoq sivitsuitigisinnaanermut killeqartoq aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq ilisimatitsivoq. Kuannersuarni aatsitassanik piiaanissamik pilersaarut pillugu innuttaasunik ataatsimiititsinissat kinguartinneqaqqullugit oqallinneqaleruttorpoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi Siumullu siulersuisuunertaavi kinguartitseqqusisuupput. Naallu aatsitassanut inatsit kinguartitsinissamik periarfissiigaluartoq aatsitassanut naalakkersuisup ataatsimiititsinissat kinguartikkumanngilaa. Aamma naak nammineq peqataasussaanngikkaluarluni. Narsap eqqaani aatsitassarsiorfissuarnut suliniut ilumut piviusunngussanersoq Greenland Mineralsip akissutissartissallugu ukiorpassuarni utaqqereerpaa. Suliniut ukiut 14-it missaanni aallunneqareerpoq teknikkikkullu naliliinerit tamanut maanna tusarniaassutigineqarput. Naalakkersuisut tusarniaaneq sapaatit akunnerinik sisamanik sivitsoreerpaat aqutsinermilu ileqqut pitsaasut eqqarsaatigalugit sivitsueqqinnissamut periarfissat killeqartut aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen T. Hammeken KNR-imut allakkatigut akissuteqarluni taama paasissutissiivoq. Uagut naliliinerput naapertorlugu tusarniaanermi ataatsimiinnerit taamaammat piffissamit naammaginartutut isigineqartumit sivisunerusunngorlugit kinguartinneqartariaqanngillat taanna allappoq. Taamaakkaluartoq innuttaasunik ataatsimiititsinerit pilersaarutaasutut tallimanngorpamiit aallartittumik ingerlanneqassasut oqartussat aalajangerput. Innuttaasunik ataatsimiititsineq Narsarsuup akunnittarfiani februaarip tallimaani pissaaq. Tassanili Namminersorlutik Oqartussanit atorfilittat kisimik taavalu Greenland Mineralsimeersut peqataassapput, tassalu Naalakkersuisut peqataasortaqaratik. Aatsitassarsioqatigiiffiup Greenland Mineralsip kuannersuit pillugu innuttaasunik ataatsimiititsisoqalerpat Naalakkersuisut qaartartumik siorasaarisoqarnera pillugu najuutilinnginnerat ajuusaarutigaa. Naalakkersuisut peqatigalugit innuttaasunut ataatsimiititsinermi peqataanissarput qilanaarigaluarparput. Neriuppugut Naalakkersuisut peqataaffigisinnaasaannik piffissamik nutaamik aalajangiisoqarsinnaangajalissasoq, tassungami soorunami peqataassaagut, Greenland Mineralsip pisortaa Jørgen Skov Nielsen KNR-imut allakkatigut taama akissuteqarpoq. Aatsitassarsiorfik Narsamit 6 kilometerit missaannik ungasissusilimmiissaaq innuttaasunillu ataatsimiititsineq Greenland Mineralsip aatsitassarsiorsinnaanissaanut akuersissuteqarnissamut suliami pingaaruteqarluinnartoq Narsarsuarmi tallimanngorpat februaarip tallimaani aallartinneqassaaq. Angut 20-nik ukiulik Josef Berthelsen pineqaatissinneqarsimasunut Nuummi inissiisarfiup ammasortaanit tallimanngornermut unnuakkut qimaasimasoq suli ujaarineqartoq politiit ilisimatitsipput. Tuattuullunilu qernertunik tukattunik nujaqarpoq. 167 centimeterit missaatut angissuseqarpoq, atitassimik tungujortumik, qaqortumik aappaluttumillu taartumik qalipaatilimmik tujuuloqarpoq. Qernertumik kavaajaqarpoq teqqiaqarlunilu. Angut taanna 20-nik ukioqartoq pillugu paasissutissaatillit politiinut tutsiuteqquneqartut politiit pigaartuisa ittuat Mads Lynge erseqqissaavoq. Politiit pigaartuisa oqarasuaataata normua tassaavoq 70 14 48, tassa 70 14 48. Karrat Kangerluani qaqqaq immamut sisoorsinnaaneranik paasissutissat nutaat Namminersorlutik Oqartussanit januaarip 29-ani saqqummiunneqarput. Tassaarsualissappat ajornerpaaffiani 2017-imi takusatta quleriaataanik annertunerusinnaasoq paasissutissiissutigineqarpoq. Paasissutissat nutaat pillugit tusagassiuutitigut kisimi tusagaqarnertik Niaqornani Qaarsunilu nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanit tupaallaatigineqarpoq. Una qaqqaq sisulissagaluarpat Qaarsuni Niaqornanilu qatserisartut pigaartut kalerriisussaatitaapput. Tassaarsuaqarnissaanut najoqqutassiat sukumiinerusut marsimi pissarsiarineqarnissaasa tungaanut pigaartuussassapput. Taama aalajangertoqarnera taamatullu paasissutissat nutaat pillugit Qaarsuni Niaqornanilu nunaqarfinni aqutsisunut angussisoqarsimanngilaq. Tassuuna tusagassiorfitsigut tusarnera allamillu tusagaqarnani soorunami tupappugut taamani nalilerpara tupappunga uanga. Unami Namminersorlutik Oqartussat nutaarsiassiissutaa nittartakkatigoortoq arlaatigulluunniit Niaqornanut Qaarsunullu allakkatigut angunneqanngilaq. Aami, tassa nunaqarfinni aqutsisunut Qaarsunut Niaqornanullu takkuttoqanngilaq suli. Nunaqarfinni aqutsisut paasissutissanik taama pingaaruteqartigisunik angussiffigineqarsimannginnerat innuttaasunut sunniuteqarnerluppoq. Soorunami tusagassiorfitsiguinnaq nalunaarneq taanna innuttaasunut toqqissinnaavissivoq arlalinnik. Taanna immaqa nunaqarfimmi aqutsisut attavigineqartariaqaraluarput siullertut taakku. Ilisimatusarnermut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfik Avannaata Kommunialu suleqatigiillutik innuttaasunut ataatsimiititsinissat qaqugu pissanersut pilersaarusiuleruttoraat Ilisimatusarnermut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq ilisimatitsivoq. Nunaqarfiit pineqartut paasissutissanik taama pingaaruteqartigisunik oqartussanit sooq suli angussiffigineqannginnersut Naalakkersuisoqarfimmut apeqqutigigatsinni akisussaaffik kommunimiittoq Ilisimatusarnermut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsipput. Borgmesterili Palle Jeremiassenip aatsaat Naalakkersuisoqarfimmit kommunalbestyrelsimut sisamanngorpat ilisimatitsisoqareerpat kommunimiit oqaaseqartoqarsinnaanissaa naatsorsuutigalugu allakkatigut akivoq. Tamanna uniffiginagu Karrat Kangerluani qaqqaq sisoorluni tassaarsuaqalissagaluarpat qimaaffiusinnaasumik sillimasoqarsinnaanissaq nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuanit aqagu marlunngornermi oqaluuserisassanngortinniarpaa. Annguttoqartariaqaraluarpoq qanoq pilersaarusiortoqartariaqartoq taamannallu tassaarsuaqartoqaleriataassapput suunuku illu qimaaffissatut sualummik Niaqornani. Niaqornat nunataa pukkittunnguugami illu tamapajuivimmik tassa aarlerinartorsiorfiusumiippoq takananilu illumi qimaaffiusinnaasumik aamma sillimasoqartariaqarluni. Karrat Kangerluani qaqqaq immamut sisoorsinnaaneranik paasissutissat nutaat Namminersorlutik Oqartussanit saqqummiunneqartut Naalakkersuisut .gl-imi tamakkiisoq atuarneqarsinnaavoq. Ilulissani covid-19-imut akiuussutissamik ullumi aqagulu kapuuisoqarnerani innuttaasut suli akiuussutissamik kapitinneqanngitsut 300 kapitissapput. Allallu aappassaannik kapitissallutik. Avannaata Kommunia nittartakkamini taama paasissutissiivoq. Utoqqaat illuanni najugaqartut akiuussutissamik kapineqarnissaat ullumimut pilersaarutaavoq. Tassani najugaqartut aappassaannik kapitissapput. Akiuussutissaq Pfizer-BioNTechimeersoq covid-19-imut tunillatsinnissamut illersuilluarnerussappat marloriarluni kapitittoqassaaq. Ilulissani akiuussutissamik kapuuineq januaarip aallartinnerani aallartimmat innuttaasut utoqqaanerpaat sanngiinnerusullu pigiuakkamik nappaateqartut kiisalu peqqinnissaqarfimmi paaqqutarinniffinnilu sulisut siulliullutik neqeroorfigineqarput. Innuttaasut suli kapitinneqanngitsut 300 Ilulissani aqagu kapineqassapput, taakku tassaapput innuttaasut 65-ileereersimasut akiuussutissamillu kapuuineq kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni pissaaq. Kunngissap Frederiup inuuissiorneranut atatillugu arpatsitsinissaq Royal Run corona pissutigalugu septemberimut kinguartinneqarpoq. Royal Run Danmarkimi maajip 24-at pisussaagaluartoq corona pissutigalugu septemberip 12-annut kinguartinneqarpoq. Aamma pilersaarutaagaluarpoq Royal Run Nuummi pissasoq inuuissiortoq pillugu Danmarkimi arpatsitsineq naammasseriitsiarpat. Kinguartitsineq tusaatissatut tiguarput, neriuppugullu septembari naatinnagu Royal Run Nuummi pisinnaassasoq, Royal Runimik Nuummi aaqqissuussisoq Kim Godtfredsen KNR-imut oqarpoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani pisimasut alianartut ilaat pillugu Qaqortup katersugaasiviani saqqummersitsisoqarpoq. Ukiummi 62-it matuma siorna M/S Hans Hedtoft nunap isuata kujataani inuit 95-it ajunaarnerannik kinguneqartumik umiusoq pillugu eqqumiitsulianik saqqummersitsisoqarpoq. M/S Hans Hedtoft Qaqortup umiarsualivianiit januaarip 29-ani 1959-imi aallarami aqaguani ullaakkut januaarip 30-ani umiuvoq. Christoffer Knudsenip umiartortutoqaagami januaarip 30-at 1959 eqqaamalluarpaa. Taamanikkummi M/S Hans Hedtoft Qaqortumiit januaarip 29-ani aallarluni aqaguani nunap isuata kujataani ajunaalernermik kalerrisaarivoq. Taamanikkut tassa annerlersuaq silarluttorujussuugami. Taava ualikkut angerlaleraluarlutik nipertut tassannga anillappoq. Hans Hedtoft ajunaalerpoq, sukkanerpaamik aallalerpusi tassa ameqarniaritsi. Taamanikkullu umiarsuaraq appaaraq atorlugu Christoffer Knudsen allallu nunap isuata eqqaanut ujaasiartorsimagaluarnerat kinguneqanngilaq. Eqqumiitsuliat saqqummersinneqartut makkua immikkoortunut pingasunut agguataarneqarsimapput. Den består af de portrætter, der hænger rundt på væggene omkring os, hvor jeg står. Tassaapput inuit kiinaat assilillugit titartakkat maani iikkami nikorfaffigisatta tunuani nivinngasut. Taavalu ikkussukkat atorlugit eqqumiitsuliaq tassaasoq Hans Hedtoft imartami piviusuusaartitaq. Taavalu annanniut saqqummersitat nunatsinni katersugaasivinni takutinneqarnissaat neqeroorutigineqarumaarput. Inuit taamanikkut Hans Hedtoftimut ilaasut ataqqiniarlugit kiinaat assilillugit titartakkat sapinngisamik amerlasuut katersorniarneqarput. Eqqumiitsuliat nunani avannarlerni eqqumiitsuliortorpaaluit suleqatigiillutik saqqummersitaraat. Det er en kunstnergruppe, og der er Eqqumiitsuliortut ataatsimoorussaraat, eqqumiitsuliortut atit amerlapput Lars Winther siuttuulluni, eqqumiitsuliortut Islandimiit, Sverigemiit, Danmarkimiit, soorunami aamma Kalaallit Nunaanniit. M/S Hans Hedtoft ukiut 62-it matuma siorna umiummat ajunaartut aamma allat kiinaat assilillugit titartakkat suli amerlanerit pigineqalernissaat Dan Ollerupip sulissutigineqarnerarpaa. Inimilu allami Hans Hedtoft pillugu saqqummersitat aamma allat Qaqortup katersugaasiviata nammineerluni pigisai aamma isiginnaarneqarsinnaapput. Mallit assigisoorujussuuaat taqqamanissiaratta. Atorujussuaqarami. Kisianni eqqittarnartorujussuugami taamaattumik. Mallit nammineq apoqartut. Ja 10 meter angullugu portussaqartarput. M/S Hans Hedtoft pillugu eqqumiitsuliat saqqummersitat ilaterusaarneqarnissaat saqqummersitsisut anguniarpaat, soorlu umiarsuup umiuneraniit ukiut akunnaatsuliiffiini, utoqqatserpunga, akunnaatsuliiffiini saqqummersinneqartassallutik. Qanorooq naanialissavarput aqagumut silassamik ilimasaarut Paninnguaq Kristiansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Tamanna pereeriarpat aallakaatitassiaq kaffi ataaseq isiginnaarsinnaavat. Unnummut aamma Illeq pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Unnussiorluarisi.